Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Neukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," sesungguhnya Rajab buleuen Allah. Pakon Rajab buleuen Allah? Meunyoe lé ureueng meusti teungku Rajab buleuen Allah, Sya'ban seupôt buleuen, Dzulkaidah seupôt buleuen, Muharram seupôt buleuen, Safar seupôt buleuen, Rabiul Awal seupôt buleuen. Peue buleuen nyan kon buleuen Allah? Jawaban, ubena buleuen mandum buleuen Allah. Teuma keupeue geukheun Rajab buleuen Allah? Saban lagèe geutanyoe ma aneuk. Geutanyoe na aneuk teumeunam meusti. Ikheun lé gob kajak laju bak bapak Teungku Maé ka lakèe. Keupeue ikheun bapak Teungku Maé? Padahai aneuk gobnyan kon Maé mantong, Maun pih na. Kon i Ramli mantong, i Ramlah pih na. Kon i Hanafi mantong, i Hanifah pih na. Kon i Syafi'i mantong, trok bak i Syafi'iyah pih na. Tapi pakon ikheun bapak Teungku Maé? Mungkin Maé nyoe saboh lagawan nyang jeuet keu teungku. Ataupun meunyoe kon ikheun bapak Teungku Maé, kajak laju bak bapak si Maé. Maka pakon ikheun bapak si Maé, pakon han ikheun bapak si Maun? Mungkin si Maé nyoe aneuk nyang tuha. Berarti na kelebihan. Ya. Meunyoe meunan Rajab juga ada kelebihan. Kelebihan buleuen Rajab, ya, neupeugah lé Nabi, antara laén Rajab nyoe meutuléh ra jim ba. Rajab. Ata bunoe tatanyong ladôm di ureueng Aceh, tatanyong nyoe peue buleuen? Rajab. Na nyang ganyang-ganyang jab bak kheun buleuen. Meutamah Rajab. Sebenarnya meutuléh Rajab. Ata ureueng Aceh nyoe galak that bubleue-bubleue bahasa. Meusti contoh, uroe phon geupeugöt donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab, satu. Ahad itu wahid. Wahid, satu. Entah keunong bak ureueng Aceh, kon Ahad kheun, Aleuhat. Pane aleuh? Mungkin ureueng Aceh karena galak ih-ih sabe, maka geutamah aleuh. Isnani, isnain, dua. Entah trok bak ureueng Aceh, seulanyang. Jauh that meupleue. Taboh nan ureueng Ismail. Ismail nyan kon nan Nabi. Teutrok bak ureueng Aceh, Maé. Teuka-teuka lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teutrok bak ureueng Aceh, Italib. Meupleue bahasa. Nyan jauh that bahasa meupleue. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh, nan, soe nan Presiden Amerika, W Bush. Ipo i abah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan, Marisa Haque. Bakal kalah na. Entah nan ureueng droe teuh ka hana rôh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Ra jim ba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Meutanyoe lé ureueng peue mandum meurumpok rahmat, Teungku? Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, tasingkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab, buleuen geupeuampon dosa lé Allah. Keu soe geupeuampon dosa? keu ureuëng nyang tem lakée amphon. Contoh lôn peugah nyoe taubat. Taubat sidroe ureuëng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong geuhnyan, si lagée nyoe na lorong keudeh, toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureuëng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureuëng nyan keuneuk maté geuh, teungoh sakratul maut, rot that na doa geuh. Ureuëng laén ka abéh jak-jak, na sidroe ureuëng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" "Jak tajak bak si pulan," nan ureuëng Majusi nyan Simun. "Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét." Geubeudôh Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureuëng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureuëng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhée macam seubab nyang na bak ureuëng Islam sehingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue ata lhée macam nyan, cit tulông kajelaskan satu persatu." Ijaweueb lé ureuëng Majusi nyan, "Nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam, ureuëng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sabab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un, dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureuëng Islam sabe-sabe peugah beunci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai." Sabe-sabe bak babah ureuëng Islam lagée nyan. Tapi kenyataannya yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lét donya. Nyoe nyang sering tapeugah ilée. Rata ureuëng peugah, "Donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarab donya, donya akan tinggai." Tapi di ureuëng peugah pih nyan karab. Teubayang ureuëng, eunteuk takheun donya, eunteuk bayang ureuëng, eunteuk takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi, meunyoe ureuëng lalée geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureuëng gasien, "Peue takarab that rumoh raya-raya, nyan mandum donya, teumaté tinggai mandum. Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé bu kulah, jeuet taculok lam kubu." Meunyoe tabloe moto barô, geukheun lé ureuëng gasien, "Peue tabloe moto barô, óh teumaté mandum tinggai." Jadi, peue cit tabloe, itangen nak jidalom lam kubu. Jadi, teubayang geutanyoe hanya ureuëng kaya nyang dipeungeut lé donya. Ureuëng gasien hana ipeungeut. Pakon? Sabab meunoe, ureuëng gasien teuh meugreb lalée ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi, manok nyan kon donya, peue cit nyan manok akhirat. Malam-malam Jumat lalée taloe jalan geumeukat boh rambot, lalée taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum geutanyoe. Ureuëng gasien lalée ngon donya, ureuëng kaya pih lalée ngon donya. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Nyang keudua, ureuëng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talôb lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akan itanyong lam kubu meunoe-meunoe, ata pulan, sabe ceurita keu maté. Tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugét persiapan keu maté. Meunyoe sakira ureuëng peugét persiapan keu maté, dub na jai maté watée tsunami ureuëng, itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalée teuh ureuëng geutanyoe lalong lam ibadat, peugét persiapan keu maté, tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat, Hasan, ureuëng Islam lupa kepada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit ka peugah lom. Nyang keulhée Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureuëng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureuëng Islam pakon ipeugah keu kamoe, "Hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan." Tatanyong bak awaknyan, "Nyang toh Tuhan cit?" Tatanyong bak umat Islam. Ipeugah lé awaknyan, "Tuhan kamoe hana beureubeuntuk, meunoe hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe." Tapi ternyata umat Islam, buet nyang jipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan, nyoe keuh lhèe macam nyoe hasad lôn han lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan ipeugah lé Majusi nyan, rab reuloh dada geuh, meugudum-gudum jantong geuh. Ingat Hasan Basri, cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe, ka salah tutoe ka rubak jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP kah keudeh tiak woe ju malée. Nyan tutoe ureuëng Majusi. Geukheun lé Hasan, "Hai, meunyoe meunan, ikah 70 thon ka kaseumah apui, padum thon ka kaseumah apui?" "70 thon, Hasan." "Kah 70 thon kaseumah apui, lôn 70 thon kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah han ipajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn han ipajoh." Blom geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutong. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla kubrôh. Asli han teujeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom laén lom dua teuk. Ternyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui. Ieu lé Majusi nyan, nyan kujeuet droe. Peuthat droe 70 thon ka kuseumah apui. Teubiet geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jadeh kutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak peue taseuôt, jadeh kutamong raka, saban keu ngon kah. Rupanya ikheun lé Simon nyan peunyeumbah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon catatan, tahôi ureuëng-ureuëng tuha beupadum droe, peujabat-peujabat daerah nyoe. Alheuh nyan Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata. Alheuh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah singoh. Ya. Watée maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan." Di Hasan Basri teukeujot geubai peugah, kutem tamong Islam, geutuléh ju surat. Plak geutuléh, geuteken lom, plak geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Peue hom geuh ka geutuléh. Geuhôi ureuëng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugaphan, alheuh nyan geuseumbahyang, geucok geupeulop lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan jiteungeut Hasan Basri, simalam beungoh hana teungeut geuh, ingat nyan nyang ka gurah. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah, meudroe ku hana kutu'oh lom nyoe, kiban kutuléh jaminan keu gob. Nyoe ka meuramah. Droe ku teungoh buhuk, kutulông ureuëng buhuk lom. Meudroe ku hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob, nyan nyang ka gurah lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watée teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpoe lé Hasan Basri, Majusi nyoe muka jih cukup bercahaya-cahaya lagée buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulée cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Hei Mun, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé Simon peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' Allah membebaskanku daripada api neraka. Kon karena surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyoe pat surat jaminan nyoe mantong tacok pulang keudeh." Geuramah laju lé Hasan Basri. Breueh teukeujot geuh, ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api, dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia, ka neupeuamphon, ya Allah. Bagaimana dengan diriku, 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah. Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah?" Nyan geulakée amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulée peugah Majusi 70 thon ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua jim jurmul abdi. Nyang keulhèe Rajab bunoe ra jim ba. Ba nyan birrun, kebaikan. Buleuen Rajab, buleuen geuplè kebaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kebaikan nyan teutumpah pada geutanyoe banmandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Cit ada nyang ba ureueng pakon Isra Mi'raj? Teuntèe jawaban sama-sama ka maklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok sembahyang. Cit ada nyang ba ureueng lom. Keupeue jak cok sembahyang harus Nabi beurangkat jak cok sembahyang? Pakon han geuwahyu mantong melalui malaikat? Sebab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe menandakan bahwa leubeh ibadah sembahyang ngon ibadah nyang laén. Sembahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureueng inong. Ureueng inong jeuet tinggai. Contoh lôn meupeugah, sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geucok peurumoh geuh ban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe iduek seumawai saboh, i Bireuen saboh, i Siwa Bete, jak i Bireuen nyang paké keudeh. Dak meudeh nyang pat iduek seumawai saboh, di Bireuen saboh, keupeue jak Siwa Bete keudeh jak nyang paké, i meusaja keudeh. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, tanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku berempat, na lôn cut abang, na kamoe cut abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan, tapi beuseb alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe na lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiru ata gob nyang gata ban peuet, teutap lôn taleuek lhèe teuma dum." Peuet ban peuet peurumoh nyoe teukhém-khém bak ureueng muphom-muphom. Adak meupeurumoh geutanyoe nunggu ban peuet lakèe idin, mubuet laju, adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek geutanyoe. Peuduek ban peuet geutanyoe, adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata, beuseb tabi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat? Geujaweueb lé inong nyang geuphon, ilôn cut abang 17 rakaat siuroe simalam. Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cut abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugrib lhèe jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntèe seulamat that, lhèe teuk paih, meunyoe salah awaknyan gata lhèe cit peulantak. Oh. Mudah-mudahan seulamat lôn. Tanyong bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata, seumayang siuroe simalam padum rakaat? Ci jaweueb, hana ci tiru-tiru ata gob, beuseb alasan. Jijaweueb lé inong keudua, lah 15 mantong. Makheun 15, peue alasan? Jijaweueb, meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat? Maté uroe simalam takeunong uroe Jumat, kon, Jumat kon dua rakaat seumayang. Malém 17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong geuphon. Tapi kalau teuntèe jih, dua boh tu keuh. Dan nyang bak inong nyang keulhèe, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Geujaweueb lé inong nyang keulhèe, ilôn cut abang 11 mantong. Peue alasan gata 11? Geujaweueb lé inong nyang keulhèe, meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh leuhô dua rakaat, asa dua rakaat. Ma 15 ka takoh peuet tinggai padum? Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11. Oh, seb alasan. Geutanyong nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Meunyoe gata salah, ban lhèe awaknyan teutap mandum teuk taleuek lhèe. Nyang gata nyang keupeuet padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, ilôn cut abang saboh dah. Nyan lam gura lom. Gob na geudak siblah-siblah pih. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, "I kamoe cut abang asai kameu'en Facebook, peue kheun, hashtag, whisper." Ka teuh ngon ata nyan, nyan meusaboh rakaat, hanjeuet seumayang, tak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan kamoe, hanjeuet seumayang. Ban peue seulamat. Nyan kan, nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Han ék dong duek seumayang. Han ék duek, éh meugeuniring. Han ék meugeuniring teungku meulinteung. Han ék meulinteung teungku, hana mungken han ék meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Han ék tabeuet lé jaroe teungku, isyarah ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet bak rayeuk. Allahu Akbar, teusujud, prit beuteuga. Tapi bèk teungeut. Teungeut bateue seumayang. Nyan kalon, han ék lé ngon mata teungku, mata-mata, han ék lé ngon até. Han ék lé ngon até, nyan barô maté. Nyan ka abéh. Nyan kalon, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyan keuh jeuet, seumbahyang nyoe ibadah yang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe neubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka? Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan keuneuk peuleumah lé Allah keuleubehan Nabi Muhammad keutimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah, tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsung meuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureueng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggal Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beurseulang meuninggal Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-weuh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahe-dahe Nabi? Sebab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah abéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam seujarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureueng paleng tari, cukup lagak. Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Meunyoe lé ureueng na teungku ureueng lagèe nyan, pakon hana? Ureueng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucèt. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagèe boh tomat, geuhôi "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bèk jak tiru ureueng agam nyan. Pakriban bèk tatiru teungku Nabi teuk meunoe, Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Si peurumoh teuh putéh, teuh tahôi, "Oh, dek putéh ku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh itam, teuh tahôi, "Oh, dek kléng, oh." Mai keu lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet, bak si kléng nyoe lé. Watèe uroe peugah kléng, watèe malam si kléng nyoe nafah han jipeuleueh. Hai maksud jih han jipeuleueh nafah, geuyue peugöt kupi, geuyue peuduek Indomie, geuyue peugöt buah meunan lôn muphom. Mai droeneuh muphom laén nyan hai teruti. Meu ulama pih na khilafiah. Bukan. Nabi bak siuroe neuéh lam leumong Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh lam leumong Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulèe lé Aisyah. Nyan neuéh Nabi lam leumong peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagèe-lagèe meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata meunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubot jaroe, meuneukeun teuk Khadijah. Roh mubeut jaroe, seudangkan geuéh lam leumong Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah," geukheun. Droe geumirah, meutamah cemburu beu, rab isambui muka geuh. Peureuk teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, neutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Peue tutoe? Neuéh lam leumong lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Dan peudeh keu Aisyah, peue salah neuh? Oh kon, meunoe, tadeungoe Aisyah lôn peugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon hareuta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watée geujelaskan lé Rasulullah, meuangguk-angguk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watée geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS jitamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP bak jaroe, u, sagoe nyoe, u, sagoe jih, u, sagoe nyoe, u, sagoe jih. Tatanyong patai nyan, u, hai patai lé cilong eu, hana peue eu lé, ka teupeu ilong saban cit. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP, hana habéh ibaca, meuiba-plueng-ba-plueng. Mupok leumari, teudik HP han lheueh lam jaroe. Jih ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukat hadai, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit-cit tolong jelaskan. Hana peureulée jelaskan, saya jelaskan. Tadeungoe lé, hana kudeungoe lé. Tadeungoe lé, hana kudeungoe, hana kudeungoe. Di peurumoh geutanyoe. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam neuheun. Rupanya ka lhée uroe, watée ka lhée uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa bacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seunuet ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh joh, lheueh sinujoh joh keubeuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureuëng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana kateupeue, uroe meulinggai nyoe lôn paih kujak laju keunan u Banda, meureumpok kon na adék seupupu kah nyang i Banda nyan nyang i kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih na nombor HP abang keuh katelepon sigoe abang pulan nyang i kuliah ni. Keunan nyang abang kah nyang abang seupupu keuh?" "Oh na." Kapeugah aju katelepon, kapeugah haba cut ka geutinggai geutanyoe. Itu oleh jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe bacut ka meuninggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah geuwoe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP uroe nyan abang, nyan adék seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut keu ka lapan ka uroe nyoe? Kheun peurumoh, "Hana kuteupeu." Nyan ti gata teuh lôn keumeujeulaskan hana tadeungoe. Angkeuh, teuma kiban peugah teuma. HP lôn ho taba. Ka lam neuheun. Yuem HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit sijuta teungoh. Maka payah tatiek jih, jih ngat sadum yuem ngon yuem HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watée geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe pada penjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujak geupeu Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watée langét ngon bumoe mupake. Meunoe mantong lôn peugah mangat deungoe. Rupanya ikheun lé langét bak bumoe, adak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Itho lé bumoe, "Ada apa, angin?" Meupalak di langét, "Begini, Bung." Saban lagée aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meureumpok ngon ni, "Halo, Bram." Cok di jih, "Ya, Bro." Mang Bram Bro ka bandua bulu ni. Gok lam ujeuen bulu ilang dong. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langét. Geutanyoe bandua teupeunijeuet Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Itho bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Itanyong bumoe puasa mulia kah, sebab lôn watèe kah miyueb, itu nyang pertama. Nyang keudua, bintang na bak lôn beureukada-keudin, teuh malam beurhamburan bintang-bintang, meuribèe bintang na bak lôn. Artinya nyang keudua lom bak lôn na buleuen. Beuet buleuen peungeuh cahya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhèe bak lôn na mata uroe. Jibleuen mata uroe lam lôn kiek bumoe peungeuh. Bak kah peue na? Nyang na si awak teut panyöt tem. Brat ikara itu dalam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupat pih, hayeue that, leubeh that lôn. Tanyong, pat leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubé na gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak kayèe rindang-rindang. Alheuh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureueng jak keumawé ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom taeu ureueng jak keumawé meusidroe pih geuyue u langèt. Mupala di langèt. Oh, hai bumoe, kreueh keu jumoe keuh. Thon bumoe, dak kreueh keu jumoe droe. Thon langèt bak lôn na aras, bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Thon langèt, bak lôn dum malaikat. Ithon bumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, pih keunoe bak sagoe Ka'bah, meuthok-thok dum. Pih na malaikat pih ateueh bak Ka'bah dum. Oh, gawat lah ka. Meumeudawa teuh, panyang, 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 panyang dawa, sehingga iseuôt lé bumoe nyang teurakhir, langèt beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Ijai langèt peue dah, Muhammad hana bak kah. Allah neumeujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugöt, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn bak kah peue na? Nyan keuh barô talo langèt. Meuhana teupat peugah. Saban lagèe ureueng mupake toe-toe rumoh. Sidroe ureueng inong peugawai neugri, rumoh blah radeh ureueng rumoh biasa, ureueng biasa. Keubeutulan ibu peugawai neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe Honda barô. Ibu peugawai neugri meugeuék cok Honda barô, gobnyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watèe keuneuk teugang rem, meuteugang klakson. Sabab hana geutu'oh Honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugang rem, tapi klakson meuteugang. Tididin. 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 Ka sikhan uroe geumeurunoe Honda, le tididin, le su klakson. Ureueng rumoh blah rot nan, gobnyan aneuk geusakét. Watèe aneuk geusakét, palak geuh geudong bak pintoe, bak pageue, geutumpang keuieng. "Hai, bu peugawai neugri, bèk neujak teugang klakson ka siuroe, ilôn aneuk miet sakét di rumoh." Palak ibu peugawai neugri geupeudong Honda, geutumpang keuieng, sama-sama tumpang keuieng. Ah, Honda, Honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, lampôh, lampôh droe ku, peue urosan droeneuh? Geuteu'oh lé ureueng inong blah rot noe nyang kon peugawai neugri. Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keudroe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn? Nak lé itamong lam kama droe keuh? Ilôn aneuk-aneuk ku sakét di rumoh. Dudoe meudawa teuh. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu peugawai neugri. Ilôn na dumpeue ata droe ku adak meunan lagèe-lagèe nyoe nyoe. Ilôn Honda ku Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alga. Kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureueng inong blah rot deh nyang kon peugawai neugri, ikah peugawai neugri nyan ka pakèk. Malèe keu ngon lôn, lôn adak kon peugawai neugri. Ka eu rumoh lôn, TV Sony. Tip Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolor-kolor Sony teuma. Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureueng inong blah rot noe nyang kon peugawai neugri. Hai, ikah barangkapeue jeuet na, sipeue gohlom na ikah? Geujaweueb lé ibu peugawai neugri, "Peue ata nyang gohlom na ilôn?" "Ikah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah." Di ibu peugawai neugri geupeudong honda, honda lam bak pisang geujak klik. Geupeugah, "Ya Allah, Teungku, jih na lakoe lôn hana pat kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana deungoe lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad, bak kah teuh?" Meudiklik di langét, Teungku, ubé raya diklik langét, di mo langét. Ka talo, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumo. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talo. Ijih na Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malée ku, ya Allah, sang-sang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malée ku, sabab teuret sapat ngon jih lom." Apa nare watée keurong miyueb? Pakon teuma ijih na Muhammad, ya Allah, bumoe na Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam bijéh. Bri teumeung bloh sagai Muhammad keunoe, bék malée that lôn. Buka seungab baju keudeh. Hana kuseungab, ya Allah, yôh gohlom lôn meujanji. Ka jeuet neupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keuleubehan. Man janji Allah, Teungku, jeuet tapatéh. Janji geutanyoe manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah." Nyang bak peugah phon demi Allah, teujuk péng, demi péng. Asai ka meuceukat keu péng, Allah, Allah peubloe. Ureuëng Aceh janji ureuëng Aceh uroe nyoe saban lagée janji ureuëng lam laôt keuneuk ilham. Ureuëng lam laôt lam bot, ujeuen jitoh angén jipot, bakat jibeudôh geubot goyang, geurubam geurubum, geurubam geurubum keuneuk ilham. Nyang geumeusu ureuëng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureuëng, "Ya Allah, neubi beuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusiyum sijih." Rupanya angén jipiôh bakat pih teudôh, ujeuen ka pirang, bot ka tinang. Peue geukheun, "Ya Allah, cok sama keulai hana sie tayang ka tuwoe." Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo. Dudoe ka toe ngon binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi, saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté bak geuh ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi, saboh manok." Meunan trok bak binéh panté, geureubong geugrôp u darat, geuikat bot-bot, geutumpang keuieng, "Ya Allah, meusaboh hana jadi." Idéh nyang lengan geuh lam laôt bunoe saboh keubeue goe, pane na meunyoe hana teupeungeut Tuhan sigoe-goe cit meunan akai. Subhanallah, ngon Allah tamsulit. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, di dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak hareuta Teungku, beurangkaban ni meungaku lé ureuëng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukéh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugét lôn keu ngon gata, Isa?" Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe katem meungon ngon lôn, bujak teuk." "Ho tajak, Isa?" "Bujak laju, ho nyang lôn jak, tajak sabab ka meungon ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watée beurangkat jak, geucok ruti lhée boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhée boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan beujak. Jak, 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 ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watée trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang, ka meunyoe deuk." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Meunyoe meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhée boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti. Lheueh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, lôn kujak binéh krueng, lôn kujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudumpeue, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhée boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe inoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." Cit ka peugah ilée, "Hana kutuho, bang peugah." "Meunyoe hana katuho, ka keuh beujak." "Ho tajak Isa?" "Jak aju." Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, iteubiet gluh saboh. Watée iteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan, "Gluh, keunoe jak." Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayeng lé Nabi Isa, geupanggang pajoh aneuk muda nyan, tinggai teuk kulét ngon tuleueng inan geutumpôk. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udeb lom." Blak, ibeudôh lagèe sot. Meutahe aneuk muda nyan? Luar biasa Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue ata nyang luar biasa?" Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb lom. Memang hayeue that-that Tuhan. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Oh, hana kutusoe." Cit kapeugah lé, "Hana kutusoe, kiban kupeugah." Amai meuhan buya. Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba, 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 trok bak binéh krueng, trok jeumeurang krueng blah rot déh, jaloe pih tan, rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot déh?" "Oh, Isa, meunyoe meunan cit pét mata." Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeuba ata teuk ié bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot déh krueng, bleuet, blah ibleuet. Watèe jikalang u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua teuh ateueh ié jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kapatéh kah Tuhan luar biasa?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet." "Nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutusoe." Teutap hana meungaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulet-bulet tanoh. Ubé bola raya. Neukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batèe lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhèe. Timang beukah lhèe. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumanyong?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe Isa beucongkée kée pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe biet kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata-ata lôn cok keu kah." Nyan akai Nabi Isa. Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat. Peue syarat Isa? Tanyoe éh noe hubungan. Kah bèk lé ka seutôt lôn. Jeuet Isa. Ya, lé lom. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan méuh ka sajan ubé raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé si agam nyan jih ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bèk kapoh. Méuh nyoe pat tabagi lhèe pih, lhèe boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka jula. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, enteuk, barô tabagi lhèe teuh. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuh, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai teuh aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, hareuta nyoe bèk tabagi lhèe. Itanyong kiban cit, tabagi dua teuh. Kah saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk, tabagi dua teuh, dum na péng." Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, "Teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih bagi, takeroyok dua-dua teuh tapoh maté." Setuju rupanya peurampok nyoe. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon ibunoe. Nyang jak bloe makanan jih dirajak tingat ih. Peue pasai bagi lhèe hareuta nyan, nampak sidroe teuh. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuh cukôp jai. Meunyoe meunan awaknyan dua harôh kupoh maté. Cara kupoh maté mudah that. Lé tabloe bu inoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, iboh ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awak nyoe ka siap, icok kayèe, pam, jipok, maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhèe waba kira Allah. Artinya, ban lhèe maté. Harta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutunyok nyan sikalon, peue ata mandum. Nyan keuh donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté waba Allah, sapeue hana tiba. Nyoe keuh hadirin yang berbahagia, ka Allah Taala geumeujanji, "Hai langèt, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi cit lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, saya ya Allah. Mikail, siap ya Allah. Beudôh gata bandua malam nyoe, jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok kendaraan yang bernama Burak. Saboh binatang bernama Burak, tajak tueng Muhammad. Alèh nyan, tapeugöt peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that karena malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tajak cok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad ba keunoe meuhadap lôn." "Siap ya Allah." Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua. Langsung bak Masjidil, peubuet Hamid. Haram. Masjidil Hamid atau medeungoe gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yoh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé jak cok Burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok ju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi, untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, sempat geudong bak pintoe syeuruga, geupeugah peungumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias syurga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena Burak cukup le lam syeuruga, geupeugah peungumuman cit, "Eh, Burak-Burak, na saboh Burak malam nyoe akan teupeugöt keu kendaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meutah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan teuboh minyeuk wangi tu. Mai tanyong lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, man keupeue geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Si contoh podium nyoe malam nyoe peue hana lagak, si teupeugöt buton malam nyoe, tapi karena trok jamé teutap teuhias cit." Contoh nyang laén lôn peugah rumoh geutanyoe. Tapeugöt rumoh abéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Ikeue rumoh tapeugah bak pembantu nyang bloe racôn, racôn naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang, bèk sampai meucaroh linto-linto rubah bak pintoe rot. Man meunyoe rumoh ureueng kaya, geuracôn naleueng, tanyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kan takreh naleueng-naleueng. Alèh nyan lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Alèh nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun wi, dang 2 jeuem dang tapreh. Itu ru'uh lam punyueng teubiet baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Kipah angén awai merek jih Maspion. Hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Teuma nyang neueu, ureueng kaya watèe geuneuk woe linto aneuk geucèt bintéh rumoh. Teuma nyoe gasien peue ata tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet. Triang bintéh, entèe tacèt rak dalam, itu bicèt u luwa. Rugoe lah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.